Nuh give him money, 'cause a give mi half. No, a him supposed to get it, not you. Of course. Yuh Susie boy, of course. What you? See mi half the money, man. Hi, funny video lovers. Here's a brand new Then a what kind of joke dem give Rupert make him a Please give us your comments on the videos that are funniest to you. Well, okay then. This look like it want crowd. A what kind of joke dem give yuh make yuh a dead wid laugh so, bredda? Seh yuh want something from Philip. When him grown, I'm gonna Bwoy, Rupert love dat likkle argument deh bad. Look how him jump when dem ask him di question. What? Woi! Lord Jesus! Yuh know seh dem look crutches. Eh? Dem look crutches on Philippa. Eh? What yuh seh? Yuh look crutches hard. Yeah. Yeah, yuh can put my What yuh seh? Yes. Over here seh yuh live. I feel yuh have this. Scared. Yes. Yuh know what? Nuh mek mi spit a ground and it dry up. Come back here and see yuh, alright? Bwoy, da laugh deh. Mi a tell yuh, Rupert have one a di funniest laugh mi ever hear. Ask mi if a threaten mi a threaten yuh. Threaten yuh a threaten mi? Yes. Never mind, Peter. Call love here. Never mind. Mi seh, nuh mek mi spit a ground and it dry up and yuh still deh yah. Okay? Yuh see yuh have it on yah so. Mi have it on yuh right yah so. 'Cause yuh seh yuh woman deh. Him name Karen Palmer. Brap, brap. Tell dem, Rupert the Gyalis. Tell dem. Bombard! Bombard! Alright, yuh nuh hear. Kiss mi neck back. Hey, the one alone. Eh? Yuh nuh hear. For what? More money. Eh? Ah, look a goat tree. Ah, look what? Look a goat tree. Goat what? Goat tree. Grocery. Oh, yuh want grocery? Yes. Eh? Mi see yuh now. Mi see dat one. Oh, oh, what? Mi see. How yuh nuh tap inna his place? Am I? Tap inna his place, man. Am I? Don't call mi name. Don't call mi name. Big up di people dem, man. No, yuh nuh waan load up nobody. Mm-hmm. Who yuh waan load up? Well, hello? I want a 20. Eh? What money dat, Rupert? How much money, Rupert? Mi hungry, come, mi want something to eat. I'm talking! How yuh mean, Rupert? A gyal fi have manners, a weh she think? Mi want something fi eat right now, come. She a man deh. Eh? Mi want something fi eat. Gi mi something right now. Come, tek yuh money out yuh pocket. Come, gi mi. She a man deh. Oh, yuh pocket full of so much money, Rupert. I'll give you money. Come, mi want something fi eat. Come, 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 come. Money inna di pocket, there money inna di pocket. Then Gina, you see. Come, come, come. Order something from Sheena fi mi. Who deh? Why, Patricia? Eh? Mi parents can't come, mi darling. Patricia, yuh mad? She can't. Yuh mad? Where yuh parent go come? I just seh yuh cry. Yo. Cry fi yuh. Mek him come back here. Go yuh parent can backside come here. Him nah come back here. Which parent? Mi seh which parent yuh talk? Only one yuh talk bout parry, parry, parry. Mi nah care go nowhere again. Boy, yuh got, boy, yuh want parry. Good festival tonight, no? Yuh going sit down inna King Ras. Come, come buck mi. Come, come buck mi, Rupert. Come grab mi up. Like how yuh grab up Patricia. What mek yuh grab up Patricia, Rupert? Ask her. What mek yuh grab up Patricia? Mi just ask her. Mi seh, what mek yuh grab up Patricia? Mi seh, weh yuh drape up Patricia for? How yuh mean? That boy can't drape mi. For who? Want your man? Oh, want claim. Want your man? Yeah, your man call you. Hey, hey, I give you piece of mi chicken. Come here, darling. Watch him. Easy a, easy a catch. And drop dem inna water. Mi love Patricia, mi love her. Hey, hold this. Hey. Mi love Patricia. Three. Three more. Hey. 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 So do three. Open your mouth. But Jesus Christ Almighty, before mi nuh deh. Wait. 359, yeah. We just do a while ago. 359, 70, 13. Oh, yeah, can you not man? What? No talk with no food inna your mouth. Morning, Rupert. Good morning. How are you this morning? I'm fine. How many children you get? Or child? Three. Name them. Karin. Yes. Tanisha. Yes. Who again? And Karin. Fuck you. Karin two times. Who other pickney? This Tremaine. Tremaine. Okay, so guess what now? Mi going tell yuh seh Happy Father's Day. Day. Happy Father's Day, Rupert. Thank you. Okay. Then a who yuh breed? Then who yuh breed? No one get. How yuh breed and get yuh pickney dem? No, look at it. Yuh afraid of yuh pickney, yuh breed Karin. A who yuh breed now? Who yuh breed? Di people dem deh come fi dem money fi dem pickney, yuh know. When? No from yuh. Mi nuh ask yuh when, Karin. Dem soon come fi dem pickney, man. Rupert, this look like it waan crowd. A what kinda joke dem gi yuh mek yuh a dead wid laugh so, bredda? Yuh see yuh? Mi belly button! Yuh see that whole and pon yuh? Uncle. See, Daddy? Wait, I can't tell you me what. What? Police shoulda hold yuh. Yuh don't know seh. No walk up, no walk up, go home, please. Yuh know, walk up, go home. Why dem mek dem fi walk go up? Yuh mean? Not dem on the road. Walk up, man. It's bedtime now. How sweet yuh so? Yuh mean mi fi run? Seh, Karin, yuh man tell mi seh mi fi run. Then a who yuh nuh run from? Nobody, Karin. Yuh nuh run from nobody. Anyhow, police will lock yuh up tonight. Spit up, man. So yuh run, how yuh run? Karin. How yuh run?